Tikulandireni kulikonse kumene mukutionera madzulo ano mwa tsekulai ndi wireless yakanema ya Times. Ndine Brian Banda, mkonzi komanso mulutsi wa program imene ya Tikudziweni. Program imene ya Tikudziweni timadziwana ndi anthu amene akuchita zinthu zosiyanasiyana ndi cholinga choti kudzera kucheza kwathu nanonso you can get inspired. So kwina kulikonse kumene muli tikulandireni. Mulendo wathu mprogram imene ya Tikudziweni madzulo ano ndi abusa Mlaka Maliro. Iwowa ndi mbusa wa Enlightened Christian Gathering, ndipo ali ku Zanin branch ku Limpopo mdziko la South Africa. Abwera kuno kumudzi kuchuti, ndiye tidaona kuti yayi timve kuti kodi zikuyenda bwanji kweneko. Abusa Mlaka Maliro, tikulandireni. Papita zaka zambiri chibwereni pano pa Times Television. Yes. Muli bwanji? Ine ndili bwino kaya. Tili bwino. Ndaona iya iza mphamvu. Zisomwe. Zisomwe. Nthawi imene tinakumana munali ku Cross Life. Yes. Cross Life, and actually you invited us for a night of prayer. Then we just heard kuti muli ku South Africa. Can you tell our viewers kuti chidachitika ndi chani? Okay. Kumambiriro background yanga ndiyoti ndinali ku makolo anga ndi Anglican. So nazasi Anglican kujoin Cross Life Church and Bishop Isaac Chitagata. And ineni matumikira pa branch ya main branch ya Uchiromoni. Okay. Yes. And anandipasa mwayi okhala ndi ma Fridays of evangelism. Every Friday tumakhala ndi makhala ndi ma service a evangelism. But maitenedwe anga nthawi imene nalandira Yesu nadzazindikira kuti ndili ndi maitanidwe au I've got a prophetic calling. Okay. So ndikutumikira chonchicha sizikanatheka kuti mphaso yangayo ipite mulingo wina pokapo ntakhala pansi pa mneneri. Okay. So that's when I joined ECG. Komano ubale wanga ndi a prophet Shepherd Bushiri amene ali my spiritual father. Tinadziwana mu 2010. Okay. Muli kale ku Cross Life. Tili kale ku Cross Life. Okay. And kuti ndipezeke kuti ndasintha ndalandira Yesu. Ndi munthu mmodzi so amene anandipanga anatumikira kumwe wanga. Oyamba kukumana naye anali my Brenda Mpaso. Yeah, she's a prophetess. Amakhala chakuchigumulako. Koma nthawi imene amakhala kuna Nchole. Okay. Then takumana ni my Brenda Mpaso. Kuti ndizikumana ni my Brenda Mpaso. Chifukwa mwana anga anapya moto. Okay. Anapya moto tu birosi. Moto kuchipinda kunango yaka moto chifukwa za makandolo. Ma blackout atu. Then titapita ku Queens anatipanga rifa ku Mwaiwatu. Tapita ku Mwaiwatu tinakhala mchipatala almost 2 months. Kena kwa uruzota kulifeyo tikana tizimeti mainina kupanga tapanga. Komano I think mwena mpito na South Africa. And nthawi imene nkuti akutuzoti tipita South Africa twainira kupereka bill around 6 million. Okay. So tinakhala ngati chili chonse tapereka tilibeso ndrama yoti tingatengere ku South Africa. Then tinakhala pasi ndi akazanga kuti what's the next step. Twameti mara let us try anthu a Mulungu. Chifukwa nthawi imeneyo sizopempherazi timango ukapemphera chifukwa choti sandera kwanu. Koma sizinali kumtima kwenu. Yeah. Yeah. So
panabwera munthu nkuzanduza za mai mpaso aja tapita kwa mai mpaso aja nkunduzoti mulungu twangogwirisa ntchito mwanayo ngati huku ngati nyambo mulungu akufuna ninuyo kuti muntumikira anawira nani kale komano iniyo simavomera maitanidwe so nangovomera nanga simafuna mwana ampemphere then after a week nazamva kuti wabwera Prophet Bushiri anali Mount Soch Hotel then napita kukakumana nawo kuti so ndampempherere mwana takumana nawo Bushiri ananduza so kuti zomwe amananduza amayi aja so lembera komponono ta anthuwa samacheza samaziwana wina akulankhula zomvana akulankhula zomvana zogwirizana so I think nthawi yakwana yoti ndisinthike so ubale wanga ndi Prophet Shepherd Bushiri number 2010 okay and nthawi imene amamangisa ukwati ine ndamene napeka nyimbo ya ukwati wawo okay akukhala kunzuzu so munthawi yonseyi timalumikizana komano amandiwuzisisa kuti no iweyo zitumikira kuti ku Cross Life Congo nthawi ikazakwana yoti ubwere ku ECG ndzawuza koma pano batumikira Congo mulungu afuna kugwiritsa ntchito Congo so inafika nthawi yoti I think ndikuyenera kuti maitanidwe apite mulingo wina ndi pamene napeza kuti ndi full time so pano ndi Prophet Shepherd Bushiri yes so you moved to South Africa I moved from Cross Life kupita ku ECG in a good way nakhala nda bishop nkwafotokozera anandimvesesa and anandipempherera kundipanga release and zabwino bwino and even now the relationship we are still in good relationship. I still respect him. Ndiye mwafika ku South Africa? Ndafika South Africa. Ananitumiza ku Botswana. Ku Botswana nakhalako I think for 6 months. Ndachoka ku Botswana ananditumiza ku branch ina ku South Africa ku George Western Cape. Nakhala ku Western Cape for almost 3 years. Mimi mapita Western Cape na yamba church ndi anthu 15. Koma mene ndi masiya were about close to 600. Ndana ndichosa Western Cape ku George City unitumiza ku Zanini ku Limpopo. Ku Zanini bola ko nakapeza anthu 43. Amene number now last 2 weeks tumapanga celebrate titakwanisa chaka ndiri ku Zanini. Koma nopa we are over 800 within a year. Njifanya na makusuntani. I think ndiri ndi gift yoti matakuyambisa zinthu. Ngati church planting. Church planting. As a church planting. As ngati apostle. Uninipa semina yeye. Pande kuliko soma manditumiza nkoti makhalu ndokamba. Kuyamba ndithu pamunda ndithu. Kuyamba pamunda poti palibe chili chose. Nkupeze kuti chali chichi cha ima ndithu. Chali chichi chakhazikika ndithu. Moyo wanu wa sintha bwanja busa. Maulendo onse wamwe endawa kufikira pano. Mlaka amene tikumdziwa oimba uja. Ndi mbusa ovala 3 piece because you simavala jonchi yes moyo wanu wasintha bwanji ndinganene kuti ambuye ndo chifundo ambuye ndo abwino sindikhulupirira kuti ndikanakhala kuti ndikupanga be simene machita time management sindikhulupirira kuti ndikanakhala be ndi moyo mpaka pano because ndikasiyanitsa nthawi imeneyo ndi panopa ndi zinthu ziwiri zosiyana. Kutumikira mulungu ndi chinthu chabwino kwambiri. Sichophweka koma ndi chinthu chabwino. Chifukwa mulungu akakuyitana kuti umtumikire, iyeyo amadziwa mukudzeretsa, komanso amadziwa mukusamalirira, komanso amadziwa mukutetezera. So ineyo kusinthika kwa ine it was a challenge kumayambiriroko.
chifukwa kunena zoona nthawi imene ndimayimba ndi panopa nthawi imene ndimakhala ndi ndalama zambiri nthawi imene ndimayimba ija. Because every week mapeza kuti ndapangidwa hire, every week ndikayimba, every week ndimakhala ndi ndalama. Komano titangosiya kuyamba kubusa, it was a challenge because nangasi wazolera umakhala ndi makopi. Komano ambuye ndobwino akuti samalira akuti pasa zimene tikusowa and we had to see this almost months. What is the greatest satisfaction yokhala mbusa? Unasiya zonsezo, you were actually telling me kuti mapanga ndalama zambiri mbuyo kuposa pano. Koma, where do you get the satisfaction? Ndipati when you're on the pulpit? The satisfaction is when God trusts you. Kuti iwe ukhoza kunena chinthu kwa munthu, chinthu ichi chamkuchitika. You can look at a person, Mulungu nkukuza kuti uyuyu mavuto ake ndi akuti. Zimenezo zimachitika in the service? In the service. Munthu uja mukumana naye kapena zimachitika a night before? Sometimes when I'm getting ready for the service, because I do have my own time of prayer. Every Saturday, this limene munthu olwata ndifuna njodani sangandipeze, because ndimafuna ndikhale in the presence of God. Saturday. Make trying my best. Good Sunday. The sangoyima pa pulpit chifukwa I'm the one to stand there. And ndikayima pa pulpit chifukwa choti the message from God. So sometimes when I'm preparing for the service, mabezeka kuti you see some things, God is showing you some things kuti mawa kuchitika zakuti. And ukalowa mu service muja wayamba kutumikira ukuona exactly munthu amene Mulungu anakuonesa. And when you are trying to address that person, you find out kuti zimene unamva zija, zimene unaona zija, it's exactly what that person is asking. There have been some times where the prophecies have gone wrong. I don't know if it has happened to you. Koma we see ntaizina ma unenele wazokuti sizinainde bwino. Why are we having those things today, Machalichim? The problem is we are in the prophetic season. Panova. It's a prophetic season. Inalipo nthawi ya my evangelist. Time manager inadzadusa. Unali nthawi ya ma apostle. Nthawi yoti aliyese ntumika amadziwika kuti evangelist wakuti. Ndipo anadzapezeka ka season ikena apostle wakuti. Panova, it's a prophetic season. But now the problem is there are some people who force themselves to do what they were not called for. And I am a pastor. I'm a pastor. You're not a prophet. I'm not a prophet. I'm a pastor. But I can prophesy. But if God is silent, I don't force myself. I do that. I can prophesy because my spiritual father is a prophet. And because of the grace which God imparted on him, it also extends to the children. But I've seen some scenarios like that, that when the prophecies are going wrong, it shows that you are just forcing to be who you are not. My main calling, I'm a pastor. When I stand in front of the church, I preach, I lay hands on people, that's enough. But pakachitika mwayi kuti Mulungu wakutsekula maso, wakutsekula makutu, ukumva zinthu, kuona zinthu, and ukuzinena zinthu zija, anthu akuvomereza kuti nzona, timangoyamika kumwamba. Tichite break pang'ono, tibweranso ndinu. Ngati mwango tipeza kumene mukuonera ndi program ya Tikudziweni. Tikudziwana ndi abusa Mlaka Maliro, ochokera ku mpingo wa Enlightened Christian Gathering, Zanin branch ku Limpopo,
Republic of South Africa. Tichite break pang'ono, tibweranso posachedwa apa. Mukuonera program ya Tikudziweni pano pa wireless ya kanema ya Times. Ndi abusa Mlaka Maliro kuchokera ku Republic of South Africa. Chinsinsi cha kukula kwa chali choncho at that rate ndi jani? Chinsinsi kwambiri it's to be available kwa anthu. Mulungu akakuitana samakuitana kuti ukhale bwana, amakuitana kuti ukhale kapolo, servant. So pano anthu amafuna munthu woti akamfuna adzimpeza. Okay. Akamwitana adzipezeka. Chifukwa aliyense amene amabwera ku church ndoti ali ndi funso. And pafunso lake afuna yankho. Ndeno ukapanda kupanga address mafunso awo pamene zinthu zimasokonekera. Komano chinsinsi cha maitanidwe a munthu ndoti uzidziwe kuti kodi Mulungu anakuitanira kwa chani, kuchani. So Mulungu amakuitana kuti ukatumikire anthu. And anthu aja uyenera kuti upezeke. Ukenera kuti upezeke, akakufuna akupeze. Not kuti akuimbira phone akuyankha munthu wina. You are always busy, you are not reachable. Yeah, I'm glad that you are talking like that. Chifukwa my next point in the aneneri amanena kuti Mulungu amateteza, but yet they can't walk without bodyguards. So how does the gospel resonate in the machitidwe ngati amene? No, kuyenda ndi inu bodyguard ngati ku South Africa? I don't have bodyguards. Koma ndi anthu amene amandithandiza. Okay. Pali zinthu zinasunga pange weka. Like what? Like maybe mukatumikira dera linakira kutali. Kuti ukafike kumene kunjako ndi mphamvu. Uyenera kuti naga kuyendetsa. Okay. Uyenera ukhani munthu wina akamene amakudziwa. Kuti pamene wafika mkulu papo afuna madzi. Okay. Pamene wafika mkulu pamene wafunika first towel. You cannot carry your own first towel? No, but nanga sumakhala wagwira microphone. Yeah, so pasimo makhala pulpit. Pamakhala pulpit. Komano chinthu chija umatha kuchiyuza nkupeza kuti chada. Pakufunika china. Within one sermon? Within one sermon. Also you can use 3-4 towels? You can use 3-4. So, chitetezo, sukuti chimakhala chifukwa choti Mulungu sangakuteteze. You remember in the Bible, Yesu atangobadwa. Ngelo anamuonekera Yosefe ndi Maria. Kuna kuti Herode afuna kupha mwanaye. Tengani mwanayo thawirani kuti ku Egypt. Amathawa yutu ndi Mulungu. Pamene paja pemphero silikanatheka. Pemphero silikanatheka? Chimafunika nkuthawa. Wafunika nkuthawa. So pali akanena kuti khalepo mpano tipemphere. Yosefe akananena kuti yayi ineyo munandiuza kuti uyuyu ndi Mesaya. Sindingathawe yayi. Mwana Yesu jakanaphedwa ali wang'ono. Koma chimafunika pamene paja ndikuthawa ku Egypt. Echabwino ya. Ne pali zinthu zina zake zoti zimafunika physical action. Okay. Pali zinthu zina zake zoti pemphero silingagwire. Pamene pajapo pemphero silikanagwira. Chimafunika nkutenga mwana kuthawira ku Egypt. So atumika Mulungu akamainda ndi anthu. You're contradicting yourself. It's a very big statement mukuyankhula pamene. Yes. Because this is church yani imagulitsa anointing oil. Oil amene amateteza
amachita zinthu zosiyana-siyana and yet we see you ndi anthu zamphamvu zokutetezani. Okay. Anointing oil ndi zakuti ugwiritse ntchito pamene ukufuna munthu wa Mulungu koma munthu wa Mulungu sakupezeka. Okay. For example, ndikudwala ndikufuna munthu wa Mulungu atandipempherera koma sindikumpeza. Nde anointing ya munthu uchi amapanga impart mu anointing materials that you can use in the absence of a man, in the absence of a man of God. Ndeno apa tikukamba za chitetezo. Pali zinthu zina zake zimafunika kuziteteza kuti zikhale nthawi yayitali. Are we therefore doubting God? We are not doubting. We are not doubting. Timalalikira kuti anthu atembenuke mtima. Koma asanatembenuka mtima pacha amakhala ali mu physical. Sakumvetsetsa iwe chimene uli. Some people are there not kuti akalandire mawu a Mulungu aja. Okay. Amene amazimvetsetsa ndi amene ali mkati. Koma amene ukufuna alowe mkati sangakumvetsetse kuti zimene ukufuna kupanga. Okay. So pa zinthu ngati zimenezi umafunika anthu not kuti Mulungu sangakuteteze koma anthu to handle those situations. You are a very talented musician. Yes. I still play your music in Parliament for wireless. And the nyimbo zanu still speaks to thousands and probably millions of people. Yes. Mphatso imene jamwangu itaya basi? Mphatso imene sinaitaya nchifake poyamba pachenanena kuti ndinazindikira kuti I've got a prophetic calling. Ndimatanthauza kuti ngakhale nyimbo zimene ndimayimba kale zambiri panopa anthu akamazimvera pano zikumatanthauza china chake. Pomwe ine nthawi imene ndinkangoyimba chabwino koma ukazipanga relate ndi imene likuyendera dziko pano uona kuti ndendende ndi zimene nayimba nthawi imeneyi many years ago. Yes. So mphatso yoyimba nzosatheka kuyisiya. Tiyembekezere album posachedwa? Album ndiyoti ibwera posachedwa apa. Chimene chimandichedwetsa nchakuti masuku ano according to me kumalawi kuno ndoti tikungoyimba for fun. Anthu adzivina, anthu adzisangalala. Koma ifeyo oyimbafe kuti album imene tayimba panopa imene tatulutsa tipezepo china chake cholowa zikumavuta chifukwa tikulibe nsika ogulisira nyimbozo. Mubwera kumudzi kuno kudzakhala kapena basi takuluzane? No, nthawi ikakwana. Banja lonse lili South Africa? Banja lonse ndinalo South Africa. You look very happy. Are you a happy man? I'm a happy man. Chifukwa ndikutumikira Mbuye. I'm a very happy man and I've got no regrets kuti ndinasankha kutumikira Mbuye. Alipo ena amene akutionera pano as we finish our discussion tonight. Nduthenga wanji umene mungalankhule. If I can give you 1 minute, what word would you say to someone ena athodwa, ena apsinjika, ena alibe pogwira, ena so ngakhale sakudziwa kuti adye chani? If I can give you 60 seconds, what would you tell our viewers tonight? What I can tell our viewers is in Genesis chapter number 1, verse 1 to 5, the Bible says, in the beginning God created heaven and earth. And the earth was formless and shapeless. Darkness was covering the surface of the deep. And God said, let there be light. Mulungu walenga dziko. Dziko lijasiri kuoneka bwino. Mdima wadzadza pa dziko. The Bible said, God said, let there be light.
Mulungu ataona kuti zimene walengazo zinthu zimene zili pa dziko sizabwino analankhula china chake. If God kept quiet, dziko likanakhala in the darkness up to now. But he said there is important in saying, and he said something, let there be light, and there was light. The problem imene tili nayo ana amulungu is that we expect somebody to say something to us. Tufuna wina akalankhule kwa ifeyo. But ifeyo pa ife talk, we cannot say something. God said, let there be light. So tizizi yankulira toka. He did not keep quiet. Anaona zola kuiga. He did not go by Facebook. He did not change the profile picture. He did not go to the neighbor. He said something. Let there be light, and there was light. So any darkness in our lives, chile chose chimene tikudutsamu choipa, chimene tafika pothodwa. Say a word. Say a word. Say a word, yeah. Say something. We wish we had more time. Mwina tikuita nene kulalika wapadera. Pamene ponso ndiye pamapeto a program yathu madzulo ano. Pamene timacheza ndi abusa a Mlaka Maliro. Iwowa ndi mbusa wa ECG, Enlightened Christian Gathering, ku Zanini branch, ku Limpopo, ku Republic of South Africa. So if you happen to be in South Africa, we encourage you kuti mukapemphere nawo abusa amulaka kuchita zamphamvu kumeneko zikumatipeza. Ndine Brian Banda, malo mwa ife tonse kuno ku Times headquarters ku Blantyre, wishing you the very best of the evening and goodbye.